una u otra manera el tiempo pasará frente a tu puerta, tocará y no te darás cuenta cuando la guadaña esté sobre tu cuello. Ahí donde se cruzan tus dones con las necesidades del mundo, ahí está tu vocación. Aprende el autocontrol o arriesga la destrucción de ti mismo y de todo lo que amas. No quiero ganar solo, también quiero ver ganar a los míos. La Kundalini es la serpiente ígnea de nuestros mágicos poderes. Cita de muchos textos de la sabiduría oriental. Esta es la energía misteriosa que hace existir al mundo. Un aspecto de Brahma en su manifiesto de la anatomía oculta del ser humano. La Kundalini se halla enroscada 3 veces y media dentro de cierto centro magnético ubicado en el hueso coquíxio. En la alquimia medieval, la Kundalini es la virgen del mar, quien guía sabiamente a los trabajadores de la gran obra. Entre los aztecas ella es Tonantzin, entre los griegos la castaliana, y en Egipto es Isis, la madre divina. En el cristianismo la divina madre Kundalini es María. Mara en secreto se enseñó a los iniciados que esa divina madre existe individualmente dentro de cada ser humano. No está de más aclarar que Dios Madre recibe en esa doña, como queramos llamarle, es una variante de nuestro propio ser individual aquí y ahora. Cada uno de nosotros tiene su propia madre divina particular individual. También es ella quien nos permite abrir los canales energéticos, los chakras, con ciertos trabajos ocultos del esoterismo, trabajos que nos permitirán algún día, si las trabajamos adecuadamente, alcanzar todo aquello que aún no logramos revelar. Aprenderás a la mala a sentirte completo estando solo. Si dominas esto, dominas todo. Aprenderás a la mala a sentirte completo estando solo. Si dominas esto, dominas todo. De una u otra manera, el tiempo pasará frente a tu puerta, tocará y no te darás cuenta cuando la guadaña esté sobre tu cuello. Ahí donde se cruzan tus dones con las necesidades del mundo, ahí está tu vocación. Aprende el autocontrol o arriesga la destrucción de ti mismo y de todo lo que amas. No quiero ganar solo, también quiero ver ganar a los míos.